Khang Tangthu Masate a lian 25. Lasiamte a kisehkhenna. David le nasepna ah a ukpite in zong laiza lasaknate, harp lasaknate le daltuahte tawh Pasian thu a gen dingin Asaph, Heman le Jeduthun-te tapate pawlkhat nasepna adingin koih tuam uh hi. Na a semte le amau nasepte, Asaph tapate sung panin kumpipa makaihna nuai-ah Pasian thu a gen Asaph makaihna nuai-ah Asaph tapate Zakkur, Joseph, Nethaniah le Asherah ahi hi. Jeduthun sung panin Jeduthun tapate lungdam kohna le Topa phatna in laiza lasakna tawh thu a gen a pa uh Jeduthun makaihna nuai-ah Gedaliah, Zeri, Jesaiah, Shimei, Hashabiah le Mattithias guk pha uh hi. Heman sung panin Heman tapate Bukkiah, Mattaniah, Uzziel, Shebuel, Jerimoth, Hananiah, Hanani, Eliathah, Giddalti, Romamtiezer, Joshbekashah, Mallothi, Hothir le Mahazioth ahi hi. Hihte khempeuh pen Pasian thuciamna bangin amah a pahtawi dingin kumpipa thumupa Heman tapate ahi hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in Heman tungah tapa 14 le tanu thum pia hi. Amaute khempeuh Pasian biakinn nasep nadingin Topa biakinn sungah daltuahte, harp lasaknate le laiza lasaknate tawh la lamsangah a pa uh ukna nuai-ah om uh hi. Asaph, Jeduthun le Heman-te pen kumpipa thupiakna nuai-ah om uh hi. A Levi mipihte uh tawh Topa ading lasakna lamah sinna a nei a siam mi a vekpi in 288 ahi hi. Tua ciangin a neu a lian, sia le a sinte a kibangin amaute in amau nasep ding uh ai a san uh hi. Asaph behte adingin ai masa Joseph tungah tu hi. A nihna Gedaliah, a sanggamte le a tapate 12 tung tu hi. A thumna Zakkur, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A lina Israel, a tapa le a sanggamte 12 tung tu hi. A ngana Nethaniah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A gukna Bukkiah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A sagihna Jesarela, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A giatna Jesaiah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A kuana Mattaniah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 10na Shimei, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 11na Azarel, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 12na Hashabiah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 13na Shubael, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 14na Mattithiah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 15na Jerimoth, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 16na Hananiah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 17na Joshbekashah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 18na Hanani, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 19na Mallothi, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 20na Eliathah, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 21na Hothir, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 22na Giddalti, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 23na Mahazioth, a tapate le a sanggamte 12 tung tu hi. A 24na Romamtiezer, a tapate le a sanggamte 12 tung a tu hi.